Са оьцу малайко и са хьаэцча, гонаха дӀа хила долуш долчу оцу малайкаша цуьнан керахь ца дуьту хьуна иза, бӀаьрганегӀар туха схьатанна, ялсамани чуьра шаьш деана хила долуш долчу оцу марчойн юккъа хьарчадой, оцу хаза хьожа йогӀуш хила долуш долчу ӀатӀарх ӀатӀар а тухий, дукха чӀогӀа хаза хьожа йогӀуш йолуш, стигала хьаладовлу хьуна и малайкаш, оцу бусалба стеган са а оьций. Стигалнашкахь долчу малайкийн тобанна тӀех ма ца довлу хьуна уьш. Оцу малайкаша аьллий бен: «ХӀара хӀун цӀена са ду техьа?» – олий, тамаш бо цара. Хьо малайка жоп ло тӀаккха: «Хьенех кӀант минех ву иза, дуьнен чохь цунна йоккхуш хилла шу уггар хаза цӀе а йоккхуш». Стигала хьалабахча, неӀ дӀаелла олу цара, тӀаккха царна неӀ дӀайоьлла. ХӀора стигалнашкахь долуш долчу малайкаша вукху стигала хьалакхаччалц новкъа воккху хьуна цара иза. ВорхӀалгӀа стигала тӀе хьалакхаччалц. Декъала хила болчу нехан тептарш юккъе дӀаязде, шен лай цӀе а олий, Дала декъала хила болуш болчу нехан синош юккъе дӀаяздойту хьуна цуьнан са тӀаккха. Ва амма и ламаз деш ца хиллехь, Далла Ӏеса и леллехь, оцу са оьцуш долуш долчу малайко оцу Ӏесачу дегӀе олу хьуна тӀаккха: «ХӀай боьха са, арадала цу чуьра, Дела хьайна оьгӀаз вахаре, Делан Ӏазапе арадала», – олий, чий хаадеш арадоккху хьуна цо иза. И стигала хьаладаьккхича, хӀара хӀун боьха са ду бохуш, малайкаша хеттар до хьуна тӀаккха. Хьенех кӀант, минех кӀант са ду хӀара, олий, малайкаша жоп ло хьуна тӀаккха. Декъаза бевлла болуш болчу нехан синошка цуьнан са дӀатуху хьуна тӀаккха. Пайхамара дийцина, Ӏалайхиссалату вассалам: «من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله». Малхбуза ламаз дитинарг милла велахь, цуьнан Ӏамал йоьхна ю хьуна. Кхечу хьадисехь дийцина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لأن يوتر أحدكم أهله وماله خير له من أن يفوته وقت صلاة العصر». Шух цхьамма шен доьзал, шен даьхни хӀаллакдар цунна гӀолехь ду-кх хьуна, малхбуза ламаз шен хенара дӀатуьллучул а. Элчано дийцина, Ӏалайхиссалату вассалам: «الصلاة تسود وجه الشيطان», ламазо шайтӀан юьхь Ӏаржйо шуна. «والصدقة تكسر ظهره», сагӀано оцу шайтӀан букъ кагбо шуна. «والتحابب في الله والتودد في العلم يقطع دابره». Делан дуьхьа вовшен бусалба нах безаш хилар, Ӏилмангахь церан вовшен гергарло хилар, оцу шайтӀан некъ хадабо шуна, цо дӀабоккху шуна. «فإذا فعلتم ذلك», аша и болх бича тӀаккха, ламаз дича, сагӀа даьккхича, Делан дуьхьа гергарло хилча, Делан дуьхьа Ӏилма Ӏамийча, «تباعد منكم كمطلع الشمس من مغربها». И шайтӀа гена долу шуна шух, малхбалений, малхбузений юкъахь йолуш йолу гена меттиг санна. Ӏумар асхьаб, Дела реза хила цунна, урс тоьхна и ладийначу хенахь, и кхалхале, аьллера боху цуьнга: «ХӀай бусалба нехан паччахь, ламаз», – аьлла. Ламазах лаьцна элира цара цуьнга. «نعمة», ниӀмат ду хьуна иза, элира Ӏумара. «Бусалба динах цхьа а дакъа дац хьуна», элира цо, ламаз тесна, шен хенахь ца деш и дӀатуьлуьйтуш хилла волчунна. Шен човна тӀера вахьа оьхуш цӀий долуш ламаз дира хьуна Ӏумара тӀаккха, Дала къинхетам барца, Дела реза хила цунна. Пайхамара дийцина, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا صلى العبد الصلاة في أول الوقت صعدت إلى السماء ولها نور». Делан лайно ламаз дича шен ламазах уггар хьалхара йолчу хенан чохь, стигала хьаладолу хьуна цуьнан и ламаз, оцу ламаза шен нур долуш, «حتى تنتهي إلى العرش», Делан Ӏаршана кӀел и дӀакхаьчначу хенахь, «فتستغفر لصاحبها إلى يوم القيامة». И ламаз дина хилла волуш волчу стагана къематде даллалц оцу ламазо Деле гечдар доьху хьуна. Оцу ламазо олу цуьнга тӀаккха: «حفظك الله كما حفظتني», Дала Ӏалашвойла хьо, ахь со Ӏалашдаре терра. Делан лайно шен хен чохь ца деш, и ламаз дӀатеттина цо дича, шеца бода а болуш хьаладолу и ламаз, стигала хьалакхаьччу заман чохь тишъелла, лелийна хилла йолуш йолу бедар хьарчаре терра, хьарча-хьарча дӀахӀутту хьуна иза. Юханехьа и ламаз дина волчу стеган юьхь тӀе охьа а туху хьуна и ламаз тӀаккха. «ثلاث لا يقبل الله منهم صلاتهم». Кхоъ ву-кх Дала шайн ламаз къобалдийр доцуш. Царах цхьаъ вагар вира-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хан дӀаяьллачул тӀаьхьа ламаз деш верг. Фарз тӀера дер ду цунна, Ӏеламнаха ма-аллара. делахь, ял хир яц цуьнан шен ламазах. Пайхамаран хьадисехь деана аьлла дийцина Ӏеламнаха, Дела реза хуьлда царна: «أن من حافظ على الصلاة أكرمه الله بخمس خصال». Ламаз лардинарг мила велахь, пхеа хӀуманца Дала дика дийр ду цунна. «يرفع عنه ضيق العيش». Хало дӀайойур ю цунна Дала дахарехь йолу. «وعذاب القبر». Кхош Ӏазап дӀайойур ду Дала цунна тӀера. «ويعطيه الله كتابه بيمينه». Ӏамалийн тептар Дала аьтту куьйга дӀалур ду цунна. «ويمر على الصراط كالبرق». Стелан хаштиг санна тухуш долу сиха суртан тӀем тӀехула тӀехвер ву иза. «ويدخل الجنة بغير حساب». Барт-хаттам боцуш ялсамане гӀур ву иза. «ومن تهاون عن الصلاة». Ламазан ледарло еш, и ламаз ца деш хилларг, «عاقبه الله بخمس عشرة عقوبة». 15 хӀуманца Дала Ӏазап дийр ду цунна. Пхиъ дуьнен чохь ду хьуна, кхоъ лечу хенахь ду хьуна, кхоъ каш чохь ду хьуна, каш чуьра хьалагӀоттучу заман чохь кхин кхоъ ду хьуна. Дуьнен чохь долуш долу пхи Ӏазап хӀун ду хьуна аьлча, цуьнгахь долуш долу беркат, цуьнан дахарехь долуш долу беркат дӀаайдийр ду хьуна. Дикачу нехан юьхь тӀера сифат дӀадийр ду хьуна цунна тӀера. Цо мел еш йолу Ӏамал Дала ял йоцуш юьтур ю хьуна цуьнан. ДоьалгӀаниг, стигала хьаладер дац хьуна цуьнан доӀа, пхоьалгӀаниг, дикачу нехан доӀа юккъехь воцуш хир ву-кх иза. Лечу заман чохь цунна хуьлуш долу Ӏазап, и хӀун дара аьлча, уггар хьалхарниг и сийсазвеш валар дара хьуна, шозлагӀниг меца а волуш кхелхир ву хьуна иза, кхозлагӀа хьагвелла а волуш кхелхир ву хьуна иза. Дуьнен чохь болуш болу массо а хӀорда мелчи шен хьагалла дӀаер йоцуш. Каш чохь цунна кхочун дерг каш гатдийр ду цунна, цуьнан тӀемдарш вовшахдовллалц. Каш чохь цӀе латор ю цунна жоьжахатин цӀарах. Денний, буьйсанний чохь жоьжахатин цӀарах догӀуш хила долуш долчу оцу кӀегаш тӀехь дӀасахийцар ву-кх иза. Оцу каш чохь цхьа боккха сармег, цхьа йоккха текхарг тӀеюьллур ю-кх цунна. Майра йош ю аьлла цӀе тиллина а йолуш, цуьнан ши бӀаьрг жоьжахатин цӀарах хир бу хьуна, цуьнан мӀараш эчиг хир ю хьуна. ХӀора мӀара мел еха ю аьлча, денний, буьйсанний чохь ахь некъ бича мел гена дӀакхочур вара хьо, оццул еха мӀараш йолуш хир бу хьуна иза. Оцу веллачу стаге эр ду цо: ша майра йош йолу боьха хӀума ю хьуна ша, текхарг ю хьуна ша. Цуьнан аз чӀогӀа стигала къекъачу заман чохь муха хуьлу, цу кепара хир ду хьуна. Дала омра дина шега, эр ду цо, хьуна етта аьлла. Ахь Ӏуьйра ламаз дитар бахьана долуш, малх схьакхетталц, Ӏуьйра ламаз хан хилча, малх схьакхетталц хьуна етта аьлла шега. Делкъа ламаз дитина аьлла, малхбуза ламаз хан хиллалц хьуна етта аьлла шега. Хьуна еттар ю ша, малхбуза ламаз ахь дитарна малх дӀабуззалц. МаьркӀажа ламаз ахь дитарна еттар ю ша хьуна, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц. Ӏуьйра ламаз ахь дитарна еттар ю ша хьуна, Ӏуьйра ламаз хиллалц. Цо цхьазза мел туху цунна. Лаьтта бухахур ву хьуна и ламаз дитина хилла волуш волу стаг 70 долла барамехь, къематде даллалц цу кепара шена каш чу Ӏазап деш хир ву-кх иза. Ва амма каш чуьра ара волчу заман чохь, къематде хӀуттучу хенахь, цунна кхочун долу Ӏазап, барт-хаттам чӀогӀа хилар ду хьуна, Дела цунна оьгӀаз вахар ду хьуна, жоьжахатен чу и вахар ду хьуна. Кхо могӀа а болуш, ши хье тӀехь базбина вогӀур ву аьлла-кх иза къематдийнахь. Хьалхара могӀанехь яздина хир ду: «ХӀай Делан хьакъ тесна дитинарг». ШолгӀа могӀарехь хир ду: «ХӀай Делан оьгӀазло къаьстина хьайца хилларг». КхоалгӀаниг хир ду: «Дуьнен чохь Делан хьакъ ахь тесна дитаре терра, тахана Делан къинхетамах дог диллина ву-кх хьо», аьлла. Веза хилла волчу Дала лардойла-кх вай цунах. Делан Элчанан ден вешин кӀант дийцина, Дела реза хила цунна, къематде дӀахӀоьттинчу хенахь цхьа стаг валор ву, Далла хьалха дӀахӀоттор ву иза. Жоьжахати вахийта аьлла, Дала омра дийр ду тӀаккха. «ХӀай везан Дела, — эр ду цо, — хӀунда вохуьйту ша?» аьлла, «хӀун бахьана долуш вохуьйту ша?» аьлла. Дала эр ду цуьнга тӀаккха: «Ахь ламаз шен хенахь ца деш дӀатеттар бахьана долуш, шен цӀарца ахь къера дуйнаш даар бахьана долуш», аьлла. Жуьгтех цхьа зуда хиллера аьлла дийцина, Муса-пайхамар воцче еана, Делан салам хуьлда цунна. «ХӀай Делан пайхамар, — элира цо цуьнга, — цхьа доккха къа дина ша. Дохко яьлла Деле тоба а дина ша. Оцу Деле дехахь шена, шен гечде алий, шен тоба къобалде алий. Мусас элира цуьнга, Ӏалайхиссалам: «ХӀун къа латийна ахь?» – аьлла. ХӀай Делан пайхамар, элира цо, зина дина ша, доьзалхо вина ша тӀаккха. И доьзалхо вийна ша аьлла. Мусас элира, Ӏалайхиссалам: «ХӀай Ӏеса стаг, араяла кхузара, стигалара цӀе а еана, хьан дакъазалла бахьана долуш, оцу Делан цӀаро вай дага ца дайта, дан араяла кхузара», – элира цо цуьнга. Дог доьхна а йолуш Муса воцче дӀаяхара иза. Жабраил-малик деара тӀаккха, Ӏалайхиссалам: «ХӀай Муса, лекха хилла волчу Дала боху хьоьга, тоба а дина еана хилла йолуш йолу и зуда дӀа хьуна яхийтахь, юха хӀунда туьйхи ахь?» – аьлла. «ХӀай Муса, оцу зудчул вониг ца карийнера хьуна?» – аьлла. Мусас элира аьлла тӀаккха: «ХӀай Жабраил, оцу зудчул вон ерг мила ю?» – аьлла. «Шен лаамехь ша дуьтий хууш, ламаз дитинарг ю хьуна», – элира цо. ДӀаяхана заман хилла болуш болу дикачу Ӏеламнахера дийцина-кх. Иштта цхьана къонахчун царех йиша дӀайоьллина хиллера кхелхинчул тӀаьхьа. Оцу стеган иштта цхьа тӀоьрмиг чу бежйера оцу каш чу, цу чохь даьхни, ахча долуш. Юххано цӀа веанчул тӀаьхьа бен дага ца деанера цунна шена хилларг. И даьхни хьадаккха ван а веана, оцу шен йишин каш схьадаьстира цо нах дӀабаханчул тӀаьхьа. Оцу каш чохь летта йогуш цӀе карийна хиллера цунна. Тиханехь юха латта тӀехьаькхира цо цунна. Шен нана йоцче вухавеара иза гӀайгӀане волуш, воьлхуш волуш. «ХӀай шен нана, – элира цо, – шен йишах лаьцна дийцахь шена, хӀун Ӏамал еш яра иза?» Нанас элира: «ХӀунда боху ахь иза?» – аьлла. «ХӀай шен нана, – элира цо, – цуьнан каш дайкха шена, цӀарах даьгга догуш». Нана йилхира тӀаккха. Нанас элира: «ХӀай шен кӀант, ламазаца ледарло еш яра кхунна хьан йиша», – аьлла. Шен хенахь ца деш ламазаш дӀатоьттара цо. Иштта ду-кх хьуна, ламаз шен хенан чохь ца деш, дӀатоьттуш хила болуш болчу нехан хьал, ламаз данне ца деш хила болуш болчу нехан хьал муха хир ду аьлла хета хьуна тӀаккха? Веза хила волчу АллахӀ Деле доьху-кх вай ламаз лардарца. Цу тӀехь вайна тавфикъ далар. Дан ма-деззара ламазаш деш хиларш, Делах кхоьруш хила болуш болу нах бу хьуна уьш. Шайн ийман кхочуш долуш дуьззина дерш бу хьуна уьш. Ламазехь ледарлонаш еш берш, церан ийман гӀийла хилар билгало ю хьуна иза. Дела цхьаъ варх, пайхамар бакъ варх ца тоьу-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа долуш долу, Дала тӀедиллина долуш долу декхарш вай кхочуш деш ца хилча. Веза хила волчу Дала ламаз тӀехь дахар лойла вай, оцу ламаз тӀехь кхалхар лойла вай, и ламаз дар бахьана долуш, кхана догӀун долуш къематдийнахь шен къинхетамца декъала дойла-кх вай. والحمد لله رب العالمين.